Stell der emol vir, ech hunn däi Mann um Stauséi gesinn. Jo an? Jo an, jo an, du bass nach awer e Lëschtegt, hie woar net alleng. Wat soll dorun aussergewéinlech sinn? Aussergewéinlech? Soss fënns du dat normal, wann däi Mann Hand an Hand mat engem frieme Framënsch ronderëm de Stau spadséiere geet? Wat soll ee Mann a sengem Alter denger Meenung no da maachen? Mat Eemerchen a Schëppchen do ronderëm lafen? Ech verstinn net, wéi s du sou roueg bleiwe kanns. Ech an denger Plaz hätt scho längst bei där Fra un der Dier geschellt, mat der Pistoul an der Täsch, a wa se opgemaach hätt, hätt ech se bumm erschoss! D'Method ass gutt, mee d'Manéier an d'Affer komplett falsch. Wisou? Ma well ech vun hir näischt ierwe kann. Wat hunn ech dovun, dat ëmzebréngen, wann déi nächst Tussi schonn an de Startlächer steet? Bei mengem Mann do wiesselen d'Fraen wéi eise Premier de Schal. Ech verstinn net, wéi s du sou roueg bleiwe kanns. Ech kéint net hei sëtzen, nokucken an näischt maachen, wann iergendwéi sou Flittchen dobausse sech u mäi Mann géing eruman. Du bass eben net ech an dofir wäert ech och. Scheedung areechen. Nee, iwwerhaapt näischt maachen. Iwwerhaapt näischt? Nee. Seriö? Mol net op Facebook de Status änneren? Nee, mol net dat. Abee jo. De Charel huet jo iwwerhaapt kee Facebook. Dee fënnt seng Säitespréng nach analog. Anal wat? Analog, an der Wiertschaft oder um Bal. Hien ass eben an allem 10 Joer hannendran. Charlotte, ech kann et net faassen. Du misst dech mam Thema Männer jo beschtens auskennen. Wéi kënns de lo dorop? Nodeems du scho 7 mol bestuet waars. 6 mol, Charlotte. Mär Bestietnis mam Costa gouf vum Geriicht jo leider net unerkannt. Obwuel jidderee weess, dass e Kapitän Koppele bestuede kann. Éischtens, Louise, ass dat net wéi s'am einfach, esou einfach wéi s'am Traumschëff ëmmer weisen. An zweetens zielt et bestëmmt net, fir vum Captain Änder um Bieles am Jumm bestuet ze ginn. Du gesäis dat vill ze vill eng. Dat seet grad dat Richtegt. Ausgerechent du, dat mat seng seng Hochzäitsnuecht mat sengem fënnefte Mann an engem frieme Bett verbruet huet a wéinst Attentat à la pudeur ugeklot gouf. Du rees dech op, wa mäi Charel mat enger anerer Fra Hand an Hand spadséiere geet. Mee dat ass jo awer net ze vergläichen. An ausserdeem ass eng Hochzäitsnuecht an engem Miwwelhaus, wou een agespaart gouf, eppes ganz aneschteres. Konnt jo kee wëssen, datt mär giffen erwëscht ginn. Net wëssen erwëscht ze ginn? Ha! Dann hätt der lech awer net dat Waasserbett an der Vitrine an der Uelzechtstrooss erausgesicht. Trotzdem kanns du net hei sëtzen a Kaffi drénken. Wat soll ech denger Meenung no da maachen? Op d'mannst mär och emol e Kaffi brénge loossen. Also gutt, ech ginn dech jo souwisou net lass, iers de alleguer deng gutt Rotschléi lass gi bass. Mee brénge loossen ass haut net, dat muss ech scho selwer maachen, well de Jean ass mar an d'Stad e puer Kommissioune maachen. Oh Charlotte, du hues et esou gutt, ech wëll och e Butler. Louise, éischtens heescht dat Butler. An zweetens ass et wéi ëmmer op dëser Welt, alles ass ongerecht verdeelt. Ausser d'Intelligenz, do mengt jiddereen en hätt der genuch. Oder wéi mäi Mann, dee mengt esouguer en hätt der ze vill. Moie Louis! Och erëm zu Land? Moie Caroline! Dech hunn ech jo bal eng Éiwegkeet net méi gesinn. Du bass ëmmer zur falscher Zäit hei am Haus. Du muss méi oft kommen, wann ech hei sinn. A wéini wär dat dann? Zwëschen 3 a 4 Auer moies an eng Stonn nodeems ech opgestane sinn. Dat ass menger Schwéiesch hire Liewensstil, grad wéi säi Brudder. Dee kennt och just Fussball a Friemissien. An am léifsten huet en d'Auswäertsspiller. Ried net ëmmer sou schlecht iwwer de Charel. Stëmmt et dann net? Deen Typ, deen dech dës lescht Nuet heembruet huet, Ass och net grad dat, wat ech mär ënnert engem Dramschwoer virstellen. Du geheits dech ëmmer deen éischtbeschten un den Hals. So Caroline, stëmmt dat do? Ma gewëss, dat war weder deen éischten nach dee beschten. Wéineg gesot, déi nämmlecht Gene wéi de Charel. Ech sinn zeréck, Madame. Ech hunn alles besuergt, sou wéi Dir mir et ugedroen hutt. Merci, Jean. Bréng d'Tute wann ech glift an de Séjour an d'Zeitungen dono bei mech. Selbstverständlech, Madame. Äre Jean, dat ass een Dram vu Mann, an dee kann engem op d'Wuert follegen. Ass de Jean iwwerhaapt bestuet? Fanger ewech vum Jean! Ech wäert och nach däerfe froen. Looss du eise Butler mat Rou an ziel du dir deng Männer selwer. De Jean ass hei am Haus souwisou deen eenzegen, deen nach d'Rou behält. Sou wéi de Charel an d'Charlotte a leschter Zäit matenee streiden, brauch ech wéinstens een, dee weess, wat nach normal ass. Du iwwerdreiws erëm eng Kéier. Päpperlapapp, hei, du häss misste gëschter dobäi sinn, wou mär an de Restaurant iesse waren an de Garçon e Koup Tellere fale gelooss huet. Jo, a wat war dunn? Du huet d'Charlotte gesot, Lauschter, Charel, si spillen eist Lidd. Wa mäin Här Brudder endlech emol giff op eegene Féiss stoen, hätt ech scho längst meng Wunneng bei der Stad an ech bréicht mer déi Streidereien do net méi unzehéieren. Ma firwat bass du dann net scho laang geplënnert? Ma well dem Charel seng Mamm kuerz virun hirem Doud hie verpflicht huet, hatt quasi als Ierfstéck z'iwwerhuelen. Weess de, hien huet him, pardon, hatt huet him deemools d'Startkapital fir seng Firma zur Verfügung gestallt. Ech hunn op mäin Ierfdeel verzicht, bis datt de Charel op eegene Féiss sting. Dat mécht hie scho laang. Firwat huet hien dech nach net ofgeluet? Ma well hie sech mat där Zomm, déi hatt kritt, weder Butler nach Dingschtmeedche leeschte kéint. Et ass guer net schlecht, wann ech hei nach e bësse fir Uerdnung suergen. Ausserdeem ass de Charel am gaangen, mir mat engem Deel vun de Suen e Cabrio ze kafen. Weess de, Louis, Männer stinn op Fraen mat engem Cabrio. Männer ass och dat eenzegt, woumat hatt sech beschtens auskennt. Genau wéi ech. Wat géing ech de Jean duerch d'Haus joen, awer putzpuddelnakeg. Wann Madame, Är Zeitungen. Gestreckt hunn ech awer nach net. 't ass an der Rei, Jean. Wann der mech net méi heibanne braucht, da ginn ech an de Goart vum Haus kucken, ob alles an der Rei ass. Wann ech mer erlaben dierft, Madame, hunn ech constatéiert, dass de Wuess nieft dem Rondel mat de Rousen net déi nämmlecht Héicht huet wéi deen nieft dem Rhododendron. Ech gi gläich de Gäertner opsiche fir hien op dee Mëssel opmierksam ze maachen, beziehungsweis, falls hie selwer keng Zäit huet, Erlaben ech mer de Wuess op eng ugemoossene Héicht ze rektifiéieren. Mäi Gott, Jean, Dir verbéit Iech nach enker d'Zong beim Schwätzen. Lauschtert net op meng Schwéiesch, Jean, 't ass an der Rei, Dir kënnt goen. Merci, Madame. Mei Charlotte, Dir gitt jo well ëmmer méi nobel, souguer d'Zeitunge gi gestreckt. Nobel? Wéi gäre géif ech zu der Crème de la Crème gehéieren, mee mat engem Mann wéi de Charel ass dat éischter le chrome du chrome. Wisou dat dann? Ma da stell du dech emol a feiner Gesellschaft als Fra vun engem Toilettepabeierfabrikant vir. Déi fein Damme ginn der esou zeréckhalend d'Hand. Ass dat dann esou schlëmm? Also mär mécht dat guer näischt aus. Mee alles wat de Charel mécht ass laut dem Charlotte senger Meenung souwisou fir den Aarsch. Ma well hien einfach net op mech lauschtert. Aplaz dee Schapp vu Firma ze verkafen an an sech an dee schéine Päerdstall anzekafen dee mer ugebuede kruten. Mee nee, hie mécht einfach weider wéi virdrun. Ouni och nëmmen e bëssen op meng Bedürfnisser anzegoen. Reiden mécht souwisou just Spaass, wa keen Suedel am Spill ass. An dobäi hu mer elo e wichtege Poste verluer. Déi nei Regierung bestellt aus Spuermoossname just nach dee bëllegste Pabeier fir d'Chamber an d'Ministèren. Tja, eis Regierung gëtt sech net. Bis och dee leschten Aasch an der Chamber rout a blo ass. Wann ech giff, Madame, hei ass d'Post vun de Moien. Hei sinn ech, Annette. Wéini kaaft der iech mol en uerdentleche Brëll, wou der och eppes draus gesitt? Ma ech gesinn dach bal alles. Oh, a wou sëtzen ech dann? Ma kënnt awer mol vläit eng Kéier tuten, well meng Oueren a mäi Radar funktionéieren nach zimlech gutt. Tuut. Ma hei um Kichendësch. Mer sinn de Moment am Salon, Annette. A wien huet dann de Kichendësch hei erageréckelt? Charlotte, mengs de bei dengem Déngschtmeedche giff en neie Brëll duergoen? Ech giff soen, 't wär besser, du giffs deem do e Blannenhond uschafen. Wat man ech da mat engem Hond, dee blann ass? Merci, Annette. Dir kënnt goen, ech brauch iech am Ament net méi. Wéi der wënscht, Madame. Ech wéisst awer mol gäre wéi déi Miwwelen hei andauernd gi verréckelen. Wéi bass du op déi Idee komm een hallefblannt Déngschtmeedchen anzestellen? Mécht mär ëmmer Freed wann hatt moies dem Charel säi Gezei zesummesicht an erausleet. Charlotte, hues du rëm um Piano gespillt? Den Noper huet mech ugehalen, wéi ech heem komm sinn. Hie wëll rëm eng Plainte bei der Police maachen. Hä, aus wéi enger Ursaach dann? Was ass dat mär fir en Dëlpes? Also deem wäert ech eppes soen, wann dee mech wéinst Ruhestörung usicht. Net wéinst Ruhestörung, mee Noutefälschung. Gesäis de, lo geet et erëm lass. Déi zwee si just nach wéi Hond a Kaz. Du wëlls wuel soen, wéi Bëttel a Juncker. Ass mäin Iesse fäerdeg? Jo, steet an der Kichen um Dësch. Ech hunn et lo just fäerdeg gemaach. Bestëmmt erëm aus der Béchs. Jo, ech hunn déi Béchs awer extra fir dech kaf. Et stung Für meinen Liebling drop. An donieft war sou eng léif Kaz gemoolt. Sot mol, dir zwee, Hutt dir da guer näischt méi wat iech verbënnt? Dach, mir sinn dee selwechten Dag bestuet ginn. Bon, ech mengen, 't ass e besser, ech verloossen déi verléifte Koppel hei, net datt si iech hei nach de Kapp aschlot a mäin iertümlecherweis nach mat derbäi ass. Eng gutt Idee, ech kucke mer och net gär sou Soapen un. Äddi dir zwee. Äddi Louis. Endlech! Kann dat Louis souwisou net ausstoen, déi Kou! Du kanns iwwerhaapt keng vu menge Frëndinnen ausstoen. Du hues jo och ëmmer eppes géint meng Kollege vum Fussball ze meckeren. An dat mat Recht, déi passen iwwerhaapt net heihinner. Wann s du dech nach weiderhi mat esou Wouscht ophäls, ass et kee Wonner, dass mär net op d'Fester an d'Partye vun der High Society ageluede ginn. A wee wëll dann iwwerhaapt dohinner? Ma ech zum Beispill. Ma ech zum Beispill. Wat sichs du iwwerhaapt bei deem agebildene Paart? Fréier huet do näischt ausgemaach, mat einfache Leit zesummenzesëtzen. Wéini fréier? Dat muss awer an engem anere Liewe gewiescht sinn. Fréier, wéi mär frësch bestuet waren, du huet dech guer näischt u mär gestéiert. Och net, datt mäi klenge Betrib Toilettepapeier fabrizéiert huet. Alles, wat mär hunn, dat hunn ech erschafft an opgebaut. Aneschters wéi deng fei Bekannten, déi hire Fric meeschtens nëmme geierft hunn. Jo an? Muss dann ëmmer alles bleiwe wéi et ass? Häss du op mech gelauschtert, da wiere mär scho längst Proprietär vun engem grousse Päerdstall a virun allem an deene bessere Kreesser doheem an akzeptéiert! Ma dat wëll ech jo guer net hunn, well éischtens kann ech mat deene Fuzzien näischt ufänken an zweetens si mer meng Fussballkollege vill méi sympathesch. Wéi konnt ech mech an esou e Kallef iwwerhaapt verléiwen? Wéi konnt ech mech an esou eng Kou iwwerhaapt verléiwen? Buongiorno padroni! Oh nee! Hun erleedege futti sense Dir. Déi Schelle geet erëm Dinge dong, Krawatte maache besser esse, du brauchs se nëmme selwer op ze maachen. E klengen Drocke bidet déi Klentsche an déi Diere geet der op. A lo muss ech jo nach kucken, datt deng Fra nëmme brauche mat déi Käerz. Luigi, Wat erlaabt der iech? Charel, da sot der eppes! Ma du hunn net kee Stroum, du muss se maache mat déi Käerz, soss ass alles scuro hei. Aha, wou e Recht huet, huet e Recht. Luigi huet ëmmer Recht. Pardon Luigi, ech mengen ech hunn do eppes falsche verstan. Ass kee Problemo, Signora Becca. Ech spieren hei an déi Zëmmer décke Aria. Luigi, du mengs wuel déck Loft? Possibile. An ech ginn elo an déi Schlofezëmmer a flécken déi Leitung vun déi Stroum. An der Rei, Luigi, maach dat! Fréier hues du dech gefreet, och wann s de mech nëmmen e puer Minutten am Dag gesinn hues. An haut? Dorun huet sech och näischt g'ännert bis haut. Ech sinn haut och nach ëmmer frou, wann ech dech nëmmen e puer Minutten am Dag gesinn. Ech weess ganz genau, wéi dat do gemengt ass. Dann ass et jo gutt, well genee dat wollt ech der soen. Du, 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 du bass een ekelhaften an ieselzechen an aah! Alt erëm eng Kéier doniewent. D'Herrschaften hunn ëmmer geschellt. Jean, Brach ganz güff déi Taass do, geiz an den Dreckseemer a mäi Mann direkt dobäi. Dat giff där sou passen. Déi Fra, déi ass dach schass geckeg, déi huet d'Tasen net méi all an der Spënnchen. Jo, wéi dann och, Sir, wann déi all um Buedem leien? Jean, ruff wann ech giff bei Villeroy un a sot, si sollen der puer Dose liwweren. Ech brauch nach Munitioun. Ha! Wann s du weider sou dichteg stübs, dann trëffs de mech och vläicht nach eng Kéier. Jean, et gi keng nei Tase méi kaf. Däerft ech Iech vläicht eng Alternativ ubidden? Ech ginn der aus Plastik kafen. Déi si genee sou gutt fir z'üben a sollt Är Fra Iech emol geroden, da ginn et wéinstens keng Schnëttwonnen. Wat ass? Ech muss et rabbelen héieren, soss mécht et kee Spaass. Datt ech net laachen! De Jean ass e clevere Kärel an dee weess ganz genee, ween um Enn vum Mount säi Gehalt iwwerweist. Jean, et ginn nach just Tasen aus Plastik kaf a basta! Nee, aus Porzeläin! Madame, däerf ech Iech nach ze bedenke ginn, dass d'Bluttflecke sech ganz schwéier vum deiere Parquet wechmaache loossen? Ok, da Plastik! Wéi beléift. Jean, ech gi lo op mäi Rendez-vous an de Salon de Beauté. Ech sinn an zwou Stonnen erëm zréck. Wann s de haut do ukënns, da fro mol eng Kéier, ob s de och un d'Rei kënns. Well ech konnt bis haut nämlech nach keng Verbesserung vun dengem Ausgesi feststellen. Zu där passt jo och iwwerhaapt keng schéi Fra. Du Auslafmodell! Déi nächst Eroberung solls de an de Musée siche goen. Hei, oder fänk eppes mam Astrid Lulling un! Dat huet lo erëm méi Zäit! Sir, wann der mech am Ablack net méi braucht, da ginn ech an d'Kichen a komplettéieren d'Verbandskëscht. De Verbrauch huet an deene leschte Wochen erëm staark zougeholl. Maach dat, Jean. Hatt verfeelt mech zwar ëmmer, mee ech schneide mech meeschtens ëmmer an de Fanger, wann ech d'Schierbelen oprafen. Hutt der soss nach e Wonsch, Sir? Nee, merci, Jean. Ah, dach, hei, elo hat ech et bal vergiess. Bereet alt scho mol alles vir fir de Fussballmatch um Fernseh herno. Déi selwecht Prozedur wéi ëmmer, Sir. Déi selwecht Prozedur wéi bei all Match, Jean. Wéi der wëllt, Sir. Hallo, sidd Dir et? Hei ass de Charel Becker. D'Blat ass gebotzt, Der kënnt erakommen. Passt awer op, datt keen Iech gesäit, net datt een eis zwéi eppes kann unhänken. Nee, net schellen! D'Dier ass op, Dir braucht nëmmen dogéint ze drécken. Wann Der Iech tommelt, da gesitt Der, wéi d'Zilpersoun d'Haus verléisst. Wat mengt Der? Ah, wéi Der se erkennt! Ee Moment. Si huet eng rout Posch. Jo, ech si mer sécher. Ok, da bis herno. A passt op, datt keen Äech erbléckst. Sou, dat wier mol erleedegt. A lo hunn ech nach e bëssen Zäit, bis datt de Fussball kënnt. Bonjour mäin Hues, ech konnt einfach net méi laang op dech waarden, ech hunn einfach bei dech komme missten. Tessa, hues du se net méi all? Wat mëss du hei? Wat mengs de wat geschitt wa meng Fra dech hei gesäit? Wat soll da scho passéieren, ech si schliisslech deng Sekretärin a bréng der puer wichteg Dossieren heem. Dat gleeft dat eis ni. Gleeft mer es, dat huet eng ganz fei Nues, wann et ëm meng Affäre geet. Affär? Ech duecht, du häss mech gären a wéinst dengem Fraeverlust, fir dat mär eis bestuede kënnen. Bestueden? Dovu war awer ni rieds. Awer ech hunn dech dach sou gären a mär sinn ëmmer sou frou matenee, wa mer zesumme Ëm sinn. Gottes Wëllen, maach dat méi lues! Net dat meng Fra dech nach héiert. Hei, weess de wat, ech kafen der eppes Schéines. Eppes Schéines? Wat keefs de mer dann? Vläicht een ee flotte Rang mat deem klenge Steen, dee mer lescht Woch beim Bijoutier gesinn hunn? Jo, jo, genee, dee, dee kriss de. Awer hal lo endlech op mat Soueren, éier hei dat ganzt Haus nach zesummeleeft! Wat ass dann do ënne lass? Wat trëppelt do sou komesch? Lo awer huerteg, komm, maach dech eraus, éier hatt dech hei gesäit. Allez, hopp! An dee Rack mam Diamant, dee kréien ech herno. Jo, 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 mee elo eraus hei, huerteg! Net dat meng Fra dech hei opléckst. Charelchen, ech huelen dech beim Wuert. Du bass jo esou léif. Jo, jo, eraus! Ech duecht, hätt éinescht eppes huerelen héieren. Oh, dat war esou eng kopesch Miissi. Eng Miissi? Jo, dem Noper seng Kaz. Ech war hir op de Schwanz getrëppelt. Dem Noper seng Kaz? Deen huet dach iwwerhaapt keng. Jo, vläit ass se em zougelaf. Hei, komm, hal op elo hei mat dengem domm Schwätzen. Mengs net, du häss besser solls virumaachen, dass de an däi Schéinheetsinstitut kënns, éi deng Falen nach méi déif ginn. Duerno ginn ech dann an der Apdikt nach bis laanscht deng alldeeglech Portioun Gëft ofhuelen, déi s de dann erëm versprëtze kanns. Maach dat, well déi kann ech nämlech bei där ganz gutt gebrauchen, awer als Géigemëttel. Du kéints mer am Fong mol hëllefen, de passenden Hutt ze fannen. Oder elo nach dee breede mat där grousser Schëpp. Firwat dann deen? Dee verdeckt dach mäi ganzt Gesiicht! Eben! Du, du, du domme gemengen Dräibiis! Deng eefälteg Bemierkunge wäerten der enker leed dinn! Déi Waassen op Tata Joséphine konnt ech souwisou ni ausstoen. Dat doten, dat war awer knapp. Dat hätt awer och nach gefeelt, wann d'Charlotte d'Vanessa hei am Haus opréckst. Hunn ech virdru richteg héieren? Du hues dech erëm mam Charlotte gestridden? Wou kënns du dann dorop? Sou eng Vase ka jo mol zoufälleg op de Buedem falen. An de Bëttel gëtt mam Corinne Cahen bestuet. Kënnt dir net normal mateneen ëmgoen? U mär läit et net. Ech si vun Natur aus e friddleche Mënsch. De Putin ass och e friddleche Mënsch. Weess de, am Bestietnis gëtt et zwou Zorte Fraen. Déi eng, dat sinn déi rengsten Engelen. An déi aner liewen nach. Eefalt, Also, och wann s du mäi Brudder bass, ech kann dem Charlotte net alleng d'Schold ginn. Ech ka mech nach vag erënneren, dass dir fréier vill méi léif mateneen ëmgaange sidd. Tja, sou ass dat eben am Bestietnis. Wéi mär frësch bestuet waren, do hunn ech geschwat an deng Schwéiesch huet nogelauschtert. Dono huet hatt geschwat an ech hu nogelauschtert. An haut brëllt dir zwee an d'Nopere lauschteren no. Genee! Du bass nach guer net sou domm, wéi s d'ausgesäis. Iwwerhaapt, hues de haut nach eppes wëlles? Ech gi bei de Jean-Yves. E ganz schnuckelegen Typ, deen ech gëschter kennegeléiert hunn, mat engem Sportswon wéi aus dem Billerbuch. Da pass alt op, dat en net ze séier fiert. Oh, ech menge mir mussen éischter laang parken. Fir mäi Goût ass hien e bësse schei, mee wann ech bis un him schaffen. Ënnerstéi dech! A pass op, datt keen Äech gesäit. Denk un eise gudde Ruff. Äddi, Brudderhäerz, ech si scho fort. Psst! Ass d'Loft reng? Ech hunn extra opgepasst, dass kee mech sollt gesinn. Dat ass gutt, well ech wëll nämlech net, datt een eng Verbindung tëschent eis zwee mécht. D'Zefriddenheet vu menge Clienten ass bei mär prioritär. Hat der scho vill Opträg? Ech hätt der scho vill kënnen hunn, awer ech si ganz kritesch. Dat ka mär jo am Fong och egal sinn. D'Haaptsaach ass, wann där mär dat Weibsbild sou séier wéi méiglech vum Hals schaaft. Dat ass jo schliisslech mäi Beruff. Hutt der u meng Avance geduecht? Natierlech! Ee Moment! Also ee Gléck huet deen net gemierkt, dass haut mäin éischten Optrag ass. Ech si därmoossen opgereegt, a wann dat do alt sollt riicht räissen. Voilà! De Rescht, dee kritt der, wann den Optrag erleedegt ass. Dat heescht, wa meng Fra d'Réidecher vun ënne kuckt. Gutt. Iwwregens, ech hunn am Ablack Solden. Ech killen der 3, dir bezuelt der zwee. Wann der also nach puer Leit hutt, déi der wëllt liquidéiert hunn, elo wier de Moment. Gottes Wëllen, ech sinn dach keen Onmënsch. Also mär geet et duer, wann der meng Fra, der wësst jo. Déi sidd der méi séier lass déi 1.000 Euro beim Bram. Dann ass et gutt. Mee där passt mer jo op, datt keen eng Verbindung tëschent eis mécht. Hutt der d'Zilpersoun gesinn, wéi se aus dem Haus gaangen ass? Jo, selbstverständlech, ech si jo net blann. An déi rout Posch war net z'iwwersinn. Ech hu mer d'Gesiit an de Rescht vun der Figur ganz genee gemierkt. Hir Figur? Sou kann een allerdéngs deen zertéitschtene Chassis och nennen. Mee et ass besser, wann Dir elo hei aus dem Haus gitt, éi nach een eis hei gesäit. Keng Angscht, ech halen iech um Lafenden. Haalt dir alt schonn de Rescht vum Fric parat. Sou, an elo komme mol e puer roueg Deeg op mech duer. Vu wege Scheedung. Ech wäert awer wuel kaum mäi Betrib hei verkafen, nëmme fir dat Framënsch do kënnen ofzeleeën. D'Loft schéngt reng ze sinn. Da kann ech mäi Plang jo elo an Ugrëff huelen. Alles muss een awer hei selwer maachen. Souguer de Krunn am Weekendhaisse muss ech selwer reparéieren. A firwat? Well eisen soi-disant Handwierksmann nach ëmmer mat där blöder Lut beschäftegt ass. Wéi huet eisen Noper deslescht gesot, wéi en mech begéint huet? Här Becker, hutt Dir well e Sprangbuer am Weekendhaischen installéiert? Dat ze flécken dierft Där jo awer keng Problemer maachen. Wat wëlls de dann elo rëm domadder soen? Gläich bei gläich gesellt sech, seet een. A ganz dicht ass weder de Krunn nach du. Wéi witzeg, wann s du wéisst, dass du geschwënn d'Blumme vun ënne gesäis. Endlech ass dee fort! Telefonsnummer. Hallo? Jo, Becker hei. E misst do geschwënn zur Dier erauskommen. Där erkennt en un der Geschierkëscht an der Hand. Jo, genee, dat ass Äert Zil. Wann e fort ass, kommt wann ech giff bei mech eran, da kënne mer de Rescht beschwätzen. Wéi? Egal, d'Haaptsaach der rammt esou séier wéi méiglech aus dem Wee. Nee, net schellen, d'Dier ass op. Bis geschwënn, Äddi. Pff, a wat ass? Hei gëtt et keng Scheedung a keng heemlech Frëndinne méi. Kann ech mer guer net erlaben. Schliisslech brauch ech d'Sue vum Verkaf vun der Firma, fir dee schéine Päerdsstall ze kafen. Moie Charlotte, sou är Dier stung op, ech stéieren dech jo net. Am Ablack schonn, ech kréien nämlech nach Besuch. Dat ass net schlëmm, ech stéieren dech och net derbäi. Ech hu mer geduet, Louis, wann s de schonn an der Géigend bass, da kanns de och bei d'Charlotte eng Taass Kaffi drénke goen. Ech sinn awer am Moment zimlech presséiert. Ma Charlotte, wann s du presséiert bass, kann ech mäi Kaffi och ganz séier drénken. An ausserdeem wollt ech dech emol nach e bësselche bematleeden. Mat esou engem Mann bass du wierklech gestrooft. Du hues jo vollkomme Recht, mee ech hunn am Ablack guer keng Zäit, fir mat dir ze klapen. Ganz léif vun dir. Ech wëll eng Taass Kaffi mat Ram an Zocker. Firwat ginn ech dat Gefill net lass, dass eng Taass Kaffi déi eenzeg Méiglechkeet ass, fir dech erëm lass ze ginn? Mee du verspréchs mer, dass de direkt heem gees, wann s de se gedronk hues. Esou einfach loossen ech mech net ofspeisen. Mat dengem Mann kanns de sou fueren, awer net mat mir. Ech wollt froen ob dee Fësch hei sou gutt ass, da kann ech en zoubereeden. Wat fir e Fësch, Annette? Ah, deen um Plateau hei. Et deet mer leed, Charlotte, mee ech zweifelen e bëssen un ärem Déngschtmeedchen. Ech verbesseren Äech jo net gären, Annette, mee dat wat um Plateau läit, ass eng Ananas a kee Fësch. Oh Nandi Flipski, da muss ech awer elo mol kucken, wat ech an de Mixer gestach hunn, éier ech dem Här säi Vitamincocktail zerwéieren. Bal de Charel ënnergeschäert ass, flitt dat eraus. Wéi s de gesäis, Luss, hunn ech am Ablack wierklech absolut guer keng Zäit. So, Charlottchen, du behëls dech esou komesch. Looss mech roden, du hues bestëmmt heemlech e Freier, deen um Wee ass wéi heihinner. Oh nee, wéi opreegend! Meng bescht Frëndin huet eng Affär! Bunga bunga Metzerlach! Ech hu keng Affär! Net? Also eppes Seriöes? Dat ass esou verknallt, dass dat op der Plaz mat sengem Stiecher duerchbrenne wëll. Louis, looss dee Quatsch wann ech gleeft! Keng Angscht, ech si sou verschwiegen wéi de Juncker an de Santer zesummen. Du bass komplett um Holzwee. Gebrauch dach emol däi Gehier éiers de sou eppes sees. Du bass mär e Spaassvull. Wouhier soll ech wëssen wat ech denken éier ech et soen? Ech ginn et op, ech ginn an d'Kiche Kaffi sichen. Dat do gëtt mar awer direkt dem Sophie um Kaffiskränzchen verzielt. Ech hunn e gesinn! 't ass net sou wéi et ausgesäit. Ech hunn e gesinn, de Mann mat der Geschierkëscht. Jo, an der Lescht sollen der vun där Zort ganz vill ënnerwee sinn. Hei, lo wéini, wéi ech mat mengem ale Frëndin Jeanny war. Chut! Net ze vill schwätzen! Zäit ass Geld, an ech wëll net ze vill vun deene Leit wëssen, déi ech behandelen, fir meng Aarbecht net onnëtz ze belaaschten. Behandelen? Elo verstinn ech, Dir sidd Infirmière an een ze vill enke Kontakt mat Äre Patienten ass net gutt. Muss een ëmmer eng gewëssen Distanz tëscht Privat an Aarbecht kréien. Du bass guer net sou domm wéi s d'ausgesäis. Mir gefält wéi s de meng Aarbecht beschreifs a mer och nach gutt Rotschléi mat op de Wee gëss. Oh ma meng Léif, ech hëllefen dach gären do wou ech kann. Genau wéi ech. A wa mer scho beim beim Hëllefe sinn, géif ech gär wëssen wéi mer dat mam Bezuele maachen. Also dir mengt sécher, wann ech är Hëllef muss an Usproch huelen. Nandi, Kassi, dir raffinéiert! Esou elegant gouf mer nach ni en Optrag vun engem Client emschriwwen. Dir blaméiert Äech wierklech net. Wierklech net. Ech hunn eng Zousazversécherung mat allem Pipapo. Egal wat u Käschten ufält, déi ginn op der Plaz bezuelt a si gedeckt. Ech gesinn, mir verstinn eis. An ech brauch mat Äech och net iwwert meng Spesen a Supplémenten ze schwätzen. Ma nee, wou denkt Der hin? Alles inklusiv. Allerdéngs muss d'Assurance meng Rechnung kierzen, falls ech net zefridde sinn oder wann eppes verpfuscht gëtt. Schliisslech wëll ech fir mäi Geld gär eng éischtklasseg Déngschtleeschtung. Dir sidd eng haart Noss, Madame, duerch an duerch eng Geschäftsfra, mee dat gefält mer. Ech wäert mech direkt ëm dee klenge Problem këmmeren. Voilà, Louise, hei ass däi Kaffi. A wann s de e gedronk hues, muss ech dech direkt erauskomplimentéieren, du weess, ech erwaarden nach Besuch. Ma dofir hunn ech dach Versteesdemech. Mee eent muss ech der loossen, ech si richteg neidesch op dech. Sou eng privat Infirmière, wéi déi wou lo just hei war, sou eppes wëll ech och. Infirmière? Ma jo, eng ganz kompetent Persoun. A wat wollt déi hei? Ma dat muss du dach wëssen, 't ass dach deng Infirmière. Ah, dat ass dach schéin, sou eng eegen Infirmière, wou no engem kuckt, wann et engem net gutt geet. Oh, sou eppes wëll ech och. Mär geet eng Kellerliicht op. Oh, Frack! An iwwer wat hutt Där geschwat? Ma iwwer Patienten. Iwwer Patienten, déi si behandelt. A si huet mer gesot, wann ech hir Hëllef giff brauchen, giff si mech och betreien, well schliisslech hunn ech eng Zousazversécherung. Louis, ech mengen, et ass Zäit, dass de heem gees, well mäi Plang a meng Rendez-vous si méi wichteg wéi wéi virdrun. Nö, ech hu mäi Kaffi nach net gedronk. Dat, dat mécht näischt, bréngs mer d'Taass déi nächste Kéier mat. Äddi, Louis. Sou. An elo nach séier rette wat ze retten ass. Wee weess, wat d'Louis hire Blödsinn do verzaapt huet. Net dass déi Damm mär nach dee Falschen ëm den Eck bréngt. Wat eng Chance, dat de Luigi mir an d'Gräpp gelaf ass, sou konnt ech mer de Wee bei d'Weekendhaisse spueren an ech kann elo a Rou de Fussball um Fernseh kucken. Hien huet d'Geschierkëscht mol net bräichte sichen ze goen, déi hunn ech him einfach an de Grapp gedréckt. Salut Bridderchen, hues de d'Charlotte gesinn? Gott sei Dank net, sou hunn ech alt wéinstens eng Grimmel, meng Rou. Du bass onméiglech! E Mann soll dat, wat en am léifsten huet, op Hänn droen. An zwar de ganzen Dag, wa méiglech. Ha! Spënns du? Dat Allerléifst op d'Hänn droen? Kanns du där virstellen, wéi blöd dat dat ausgesäit, wann ech de ganzen Dag mat enger Këscht Béier dohierlafen? Ech ginn et op, Äech ass net méi ze hëllefen. Dat mengen ech awer net. Mee an haarden Zäite muss een och kënnen zu haarde Mëttele gräifen. Wéi soll ech dat verstoen? Ma ech wëll domadder soen, datt ech mer wahrscheinlech deemnächst eng Rüstung oder eng kugelsécher West kafen, falls deng Schwéiesch nach viru mat Kaffistase geheit. Da wär et wuel dat Bescht, wann es dech frëndlech d'Haus verloossen a bei de Jean-Jacques ginn. Hat dee Knëff net virdrun en aneren Numm? Mär liewen an enger séierer Zäit. Ausserdeem war heen e bësse lues. Wéi dann dat? Ma ganz einfach, fir d'éischt hu mer lues Musek gelauschtert, Do hunn ech him eng Bees ginn, ech hunn d'Lut ausgemaach an ugefaange mech aus. Caroline, ech si schockéiert! Brauchs de net, well wou ech mech an säi Bett geluet hunn, huet hie gesot, wann ech midd wär, wär et wuel dat Bescht, wann hie giff goen, fir dass ech mech kann ausrouen. Dorops hin huet hien sech verzunn, an ech mech natierlech och. Ech menge mär mussen an nächster Zäit mol e seriöt Wuert matenee schwätzen. Bevir oder nodeems de mer däi versprachene Cabrio kaf hues? Allez hopp, eraus mat der! À vos ordres, Chef! Oh, elo gëtt et Zäit, de Fussball. Jean, wou bleifs de dann? De Fussball geet gläich un! Grad richteg fir den Ufank. Jean, Wénken! Wénke mat Freed! wollt mer haut de Moien hëllefen, mäi Kleederschaf auszeraumen. Wéi, hues de wëlles ze plënneren? Da spendéieren ech der nach Plënnerjongen dobäi. Dat giff där sou passen, mech aus dem Haus ze geheien. Nee, well ech näischt méi fir unzedoen hunn, ginn ech haut shoppen. An duerfir raums du de Kleederschaf aus? Natierlech. A well dee Schiefchen vill ze vill kleng ass, fir och nëmmen dat Néidegst ënner Daach ze bréngen, hunn ech am Miwwelhaus en neie bestallt. Ze kleng? Dat Déngen ass esou grouss, datt eng ganz Famill mat 3 Kanner kéint dra wunnen. Typesch Maartskärel, där wësst ni, wat eng Fra brauch. Duerfir weess ech awer, wat d'Eva als alleréischt am Paradäis gesot huet. A wat dann? Ech hunn näischt fir unzedoen. Wat der Däiwel mëss du mat deem Eemer do, Jean? D'Joffer Annette ass um Wee fir heihinner mat enger Strenz. Jo an? Stëmmt, ech hunn him gesot, soll d'Blummen nätzen. Wau? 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 Jo, ass dat elo schonn komplett schass geckeg? Obwuel ech bal alles gesinn, ass et nawell praktesch, wann de Schall vun de Planzen zréckgeworf gëtt. Oh, Donnerwieder, net nach! Hei geet awer vill an d'Dëppchen. Dee Plänzchen ass awer scho laang net méi genat ginn. Ee Gléck, dass den Eemer méi grouss ass wéi d'Strenz. Wau? Looss si, Jean. Ech hëllefen dëse Kéier selwer. Mol kucken, wou et dës Kéier lant. Wau? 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 Oh, dee verdierte Stack hei, deen ass awer scho laang net méi genat. Kuck der mol déi Sauerei hei un! Dat do gëtt et dach net! Bestëmmt Aufgabe sollt Der besser Ärem Butler iwwerloossen, Här Beck. Ech wësst genee, datt ech nëmme richteg giff maachen, wann ech hatt giff astellen. Sou, fäerdeg. Lo ginn ech de Soufflé an d'Mikrowell setzen. Ee Moment, Joffer Annette, ech hëllefen Iech eraus, soss laaft Der mer nach eng Éiwegkeet hei ronderëm. Jean, maach virun, hei, ech si plätschnaass an d'Kusch mat. Ech mengen, et wier besser, wann ech bis an d'Kiche ginn a kucke wat hatt mécht. E bësse feelt mer d'Vertrauen a seng Aarbecht, zemools d'Joffer Annette des Lescht dem Gäertner säin Hamster an d'Mikrowell gestach huet. Ass dem Hamster eppes passéiert? Nee, Gott sei Dank net, well 't huet amplaz vun der Mikrowell d'Spullmaschinn ugedinn. Gudde Moien all zesummen! Oh nee! Dir freet iech bestëmmt mech esou fréi ze gesinn. Charel, Duschs du well an der Stuff? Ech muss mol e seriöt Wuert mam Luigi schwätzen. Ech ka mer méi schéi Saache moies beim Kaffi virstellen. Ech freeë mech awer ëmmer dech ze gesi Louis. Den Dag huet souwisou ganz gutt ugefaangen. Ech war de Moie ganz fréi waakreg an du hunn ech d'Sonn gesi lues opgoen. Dat war wonnerschéin. Ee Wonner, datt se sech net gläich erëm verstoppt huet, wéi se dech gesinn huet. Ech mierken, de Charel ass haut awer erëm super léif mat dir. Ech sinn näischt aneschters gewinnt. Ech hätt deemools missen op der Hutt sinn, wéi mer eis kennegeléiert hunn. Deen Owend huet et geblëtzt a gedonnert, mee ech hunn net op d'Warnunge vun der Meteo gelauschtert. Däi Gebraddels, dat geet mer zu deem engen Ouer eran an zu deem aneren eraus. Kloer, 't ass jo och näischt dotëscht, wat kinnt ophalen. Ech komme grad vun engem neie Cours. Léier dech selwer gär ze hunn. Wonnerbar, wat se engem do bäibréngen. A wat dann? Waart, ech weisen der dat. Gott, wéi et nach! Homm, ech si schéin, ech si schéin, homm. Wann dat esou ass, da sinn ech blann. Oh, ech si blann, ech si blann. Dat doten ass dach wuel net méi. Looss se, Luss! Hie weess et net besser. Hien ass wéi seng Béierfläschen, vum Hals un no uewen hin huel. Ech hunn es lo genuch. Lo ginn ech an d'Kichen a Rou mäi Kaffi drénken. Ass se alles e Paletti? Komme grad aus dem Haus vum Weekend. Wat ass Paletti, Luigi? Padrone huet de gesot, ech soll em fortmaachen Gedrëpse vun déi décke Krunn. Oh, do fällt mir an, ech brauch doheem och nach en décke Krunn. Ass se kee Problemo. Du soe Luigi wat te maachen, Luigi kommen a Luigi dat te maachen. Gutt, dann drëpst de Krunn jo elo net méi. Ass se net de ganze wouer? Hues se hunn de Krunn de fesse geschraufte, du du ass se gebrach. Ech mengen, dat mat der Hëllef iwwerleeën ech mär nach eng Kéier, wann där esou rabiat sidd. Dat heescht, de Krunn drëpst nach ëmmer? Na na, Krunne drëpsen nëmmen, Luigi net maachen hallefe Saachen. Awer wann Aqua leeft, dann awer richtig! Da gëtt jo awer alles iwwerschwemmt, ofgesi vun där Waasserrechnung, déi op mech duerkënnt. Signora, euh, Madame, Luigi ass se net de stupid, euh, domm. Hunn e ugeschloss un déi Schlauche a weidergeleet an déi Fossé, bis se fäerdeg war, déi Piscine. Do gesäit ee wou Geld ass. Souguer eng Schwämm beim Weekendhaus. Hu mär net. Hues e du si? Hunn e geléite déi Bagger vum Francesco, eise gudde Kolleg, an hunn e gemeete déi Lache, wou virdrun war déi Pelusa. Gesäis de Charlotte, dir hutt eng Piscine. Ech wëll awer keng, ech hätt gär mäi schéine Wues erëm. Ass et ze spéit? Mäi Kolleege Giovanni huet de gefëllte déi Lach mat Bëtter Arma. Giovanni fiert de décke Camione mat de bëtterse Maschinne drop. Dat geet guer net! De Wee fir bei d'Weekendhaus ass vill ze vill schmuel fir eng grouss Bëtternues. Sou gutt misst et engem goen. Sou gutt misst et engem goen. Dir kënnt iech souguer nach Renovatioune beim Weekendhaus leeschten. Nix da! Dat Haus muss net renovéiert ginn. Si, si. Säit den Giovanni ass e gefuer doduerch ass se déi Mauer net méi do. Mär gëtt et schlecht. Ass e kee Problemo. Hunn ugeruff, mäi Kolleege Fernando, hien ass e gudde Steemetzler. An lo muss ech e maache virun an déi Weekendhaus. Muss se nach bestellen, déi Fënster maachen. Hutt Är d'Fënsteren och all demoléiert? Signora, Luigi huet se näischt kaputt gemeet. Wou ech war an déi Salone, du huet op eemol kritt déi Glas, Bling, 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 ville klenge Lächer. Esou gudden Handwierksmann schéngt dir mir jo dann awer net ze sinn. Kleng Lächer an der Fënster? Hatt wäert et dach net op dee Falschen ofgesinn hunn. An ech muss elo maache weider an déi Weekendhaus. Wann dir erëm ech braucht, dir braucht nëmmen ze ruffen, Luigi! An ech komme subito. Léiwer net. Geet schonn duer, wann een an engem Haus net méi wunne kann. Gudde Moien all zesummen. Ech weess net, ob dëse Moien nach gutt gëtt. Oh, ech verstinn. Du bass schonn erëm mam Charel unenee geroden. Caroline, mär fält wierklech op, Dass dass hei den Haussegen e bëssen schif hänkt. An däi Brudder, dee geet och net grad immens charmant mat senger Fra ëm. Ech sinn näischt aneschtes gewinnt. Et wär mer dach direkt onheemlech, wann si e bemol erëm giffen normal mateneen ëmgoen. Muss net alles vu laanger Dauer sinn, och net d'Ursaache vun eisem Sträit. Wosst ech et, du wëlls dech scheede loossen. A firwat weess ech näischt dervun? Als Schwéiesch a Schwëster hunn ech e Recht dodrop, dat als éischt gewuer ze ginn. Papperlapapp, ech hunn der nach ni eppes vu Scheedung gesot. Ech sinn der Iwwerzeegung, dass ee Bestietnis sou laang soll halen, bis dass der Tod uns scheidet. Dat kann awer heiansdo schéi laang daueren. Heiansdo ass ee méi schnell Wittfra, wéi de Spautz eng SMS schéckt. Madame, ech wollt Bescheed soen, datt ech déi nächst zwou Stonnen net am Haus sinn. Genial! Zwou Stonne brauche mer keng Angscht viru Katastrophen ze hunn. A wou gitt der dann, Annette? Ech ginn net, ech ginn ofgeholl. Ma dat ass jo schéin, wann Dir Freier hutt. Dofir hu mär Versteesdemech. Ech hu kee Freier, mäi Fahrlehrer kënnt mech sichen. Hunn ech richteg héieren? Fahrlehrer? Majo, wann ech ech et dach soen, ech gesinn dach ganz gutt wäit. Dat ass mer awer nei. Ech ka ganz gutt ënnerscheeden, wéini datt et hell an däischter ass. Wann déi Geschicht mat der Fahrschoul do stëmmt, da verkafen ech mäin Auto an ech fueren och just mam Zuch. Dat hëlleft näischt, et ginn nach genuch Barrièren, wou et der ka begéinen. Also éierlech, Annette, Wéi orientéiert der iech, wann een sou wéi dir schlecht gesäit? Äre Radar, wau wau, kënnt der am Auto net asetzen. Ma dat klappt souguer ganz gutt, well wann ech deem Auto virdrun ze no kommen, dann hält mäi Fahrlehrer d'Loft un. Kommen ech dann ze no un den Trottoir, da seet en, Oje, oje! A wann ech op d'Géigefuerbunn déi aner Säit kommen, da fänkt en u mat bieden. Also esou weess ech ganz genau, wou ech dru sinn. Kann een hei am Land aus Privatpersoune Panzer kafen? Mee dat war awer nëmmen déi éischt Fahrstonn esou. Elo seet hie guer näischt méi. Äre Fahrlehrer ass do, Joffer Annette. E biet drëm erauszekommen an a säin Auto ze klammen. Merci Jean, mir gesinn eis dann no menger Fahrstonn. Da kënne mer d'Iessen zesumme preparéieren. Gäre, Joffer Annette. Pardon, kënnt der mech emol eng Kéier laanscht loossen? Jean, d'Annette kann dach net am Eescht wëllen de Führerschäi maachen. Dat ass esou absurd, wéi wann s de wëlls ee wëllen Elefant duerch de Showroom vu Villeroy a Boch kréien. Keng Angscht, Madame, do kann näischt passéieren. Also Ären Optimismus wéilt ech hunn, Jean. Am Géigendeel, Joffer Caroline. Nodeems den Ambulancier der Joffer Annette hire Fahrlehrer an der Psychiatrie ofgeliwwert hat a si dono nees heihin zeréckbruecht huet, hunn ech mer erlaabt, hir Ausbildung selwer an d'Hand ze huelen. Kéint Der mer da vläicht erklären, wat dat heescht, hir Ausbildung selwer an d'Hand huelen? Ganz gäre, Madame. Fir weider Katastrophen ze vermeiden, hunn ech mer erlaabt, en Taxichauffer ze engagéieren, deen d'Joffer Annette heihinner siche kënnt an an d'Stad bei d'Kannerkarussell bei d'Gëlle Fra féiert. Do setzt hien si an den Auto um Karussell, léisst si e puer Ronnen dréinen a bréngt se dono nees heihinner zeréck. Äre Butler ass wierklech e Genie! An Dir sidd Iech sécher, dass hie keng Fra sicht? Komm ewech vum Butler! Schued! Wann Der mech net méi braucht, da ginn ech nees zeréck u meng Aarbecht. Komm séier, Charlotte! Ech mengen, dat doten, dat muss mir eis ukucke goen, wann d'Anna probéiert, um Kannerkarussell de Pompjeeswon ze iwwerhuelen. Jo, komm, fläiss dech! Komm, mir huele mäin Auto. Äddi, Caroline! Ciao! Gott sei Dank, déi zwou Quëtschploddere si fort! Ech botzen d'Glat och elo. Ech hunn nämlech e ganz léiwen Typ kennegeléiert, deen sengem Ausgesinn no nawell ganz vill versprécht. A wat heescht da bei där vill versprécht? Ech hunn een an der Piscine kennegeléiert an seng knackeg Schwammbox. Hal op, ech wëll et net wëssen! Da fro mech net! Charel, vir, op een Hoer häss de mech ni méi erëmgesinn. Vanessa, wat mëss du hei? Hat ech der net gesot, dat dat vill ze vill geféierlech ass, wa meng Fra dech hei gesäit? Ass dat alles, wat der dozou afält? Du mëss mär nach Virwërf, nodeems ech bal ëm d'Liewe komm sinn. Also e bësse méi Matgefill hätt ech schonn erwaart. Oh, ma natierlech, meng Maische, sinn ech frou, dass du gesond a monter hei viru mer stees. Mee du muss awer och verstoen, datt mär elo musse vill méi virsichteg sinn. Ech ka mer et net erlaben, bei enger Scheedung schëlleg gesprach ze ginn. Da sinn all meng schéi Sue bei der Däiwel. Dat ass en Argument, dat ech verstinn. Keng Angscht, mäin Décken, ech hu gutt opgepasst, dass kee mech gesäit. Ja, mä dann ziel mer elo, wat ass dann iwwerhaapt geschitt? Ech si bal vun engem Auto iwwerrannt ginn, wéi ech bei Rout iwwer den Zebrasträife gaang sinn. Dee Kärel ass direkt op mech duergefuer, mat Absicht, wann s de mech frees. Wéi oft hunn ech der scho gesot, dass du net esou ongedëlleg solls sinn. Bei Rout geet een net iwwer de Stréch. Gott sei Dank ass d'Luucht gréng ginn, wéi ech an der Mëtt vun der Strooss war an den Auto huet misse bremsen, dass en d'Pneue gedämpt hunn. Du häss missen d'Gesiit vun deem Typ am Auto gesinn. En huet ausgesinn, wéi wann e rose wier, dass e mech net erwëscht hätt. Oh, dat hues du der bestëmmt nëmmen agebilt. Sief an nächster Zäit e bësse méi virsiichteg, hal dech un de Code de la route, da geschitt esou eppes net méi. Entschëllegt den Dérangement, Här Becker, Dir gitt um Handy verlaangt. Da so einfach, ech wier net do. Ech muss elo nach fir d'éischt hei eppes an d'Rei bréngen. Et schéngt awer ganz urgent ze sinn an den Här Carlos léisst sech net ofweisen. Carlos, Hm, dat kléngt zimlech südamerikanesch. Ech wollt schon ëmmer eng Kéier Südamerika. Fléie mer dohin, Schnuckelchen? Meng Sekretärin huet ëmmer e klenge Witz parat. Natierlech nëmme fir mech opzemonteren, wann ech am Stress sinn. Ass et net sou, Madame Kappes? Natierlech, Haff, nëmme fir Iech opzemonteren. Déi Opmonterung kann ech mer ganz gutt virstellen. Wat hues de geduet, Jean? Näischt, Här Becker. Ech mengen, Dir kënnt Gedanken héieren. Dann so dem Här Carlos, ech giff en uruffen, soubal ech kann. Ech muss elo fir d'éischt hei nach eppes klären. Wéi Der wëllt. Ech ginn him dat annoncéieren. Voilà! Wat hat ech der gesot? Knapps bass de hei, scho ginn d'Problemer lass! Dat bësse Misär wäert där dach näischt ausmachen, meng kleng Zockerschnëss, wou mär dach sou eng schéin Zukunft virun eis hunn. Ausserdeem wëll ech e Puppelche vun där. Schenks de mer een? Ma Vanessachen, Kanner ginn dach net geschenkt, déi gi gebuer! Ok, da buer mer eent. Ech mengen, ech mengen, mär hunn lo besser, mär wiesselen, mär wiesselen d'Thema. Ech géif dat Thema awer nach ganz gär e bësse méi am Detail mat där beschwätzen. Wat wëlls de dann elo domadder soen? Ma ganz einfach, mär bestueden eis, si glécklech mateneen a wäerten op alle Fall zwee wonnerbar léif Kanner hunn, e klenge blonde Jéngelchen An e ganz brav Meedche mat schéine laange brongen Hoer. A wéi wëlls du dat elo scho wëssen, wéi eis Kanner ausgesinn? Ma ganz einfach, si wunnen en Bléck nach bei menger Mamm. Ech mengen, du hues besser, wann s du elo direkt gees a mär mussen an nächster Zäit mol ganz seriö iwwer verschidde Saache schwätzen. Ma sécher, Stuppi, a ganz besonnesch iwwert de Rank beim Bijoutier. Zum Rank gehéiert iwwregens eng wonnerschéi Ketten. Dat wäert dat sinn. Allez hop, eraus elo hei! Keen do? Tiptop, da kann ech gläich mat menger Inspektioun ufänken an alt déi nächst Falen opstellen. Entschëllegt, d'Hausdier stung op an. Dat gëtt et dach net, mir kennen eis dach. Richteg, ware mir net zesummen op enger Formatioun? Gëftmuert ouni Spueren. Genau, an do virdrun och scho bei Pensiounanlagen an Geld fir de mäerderesche Beruff? Also, dass ech hei op eng Aarbechtskolleegin treffen, dat hätt ech awer net geduet. Ech hat mer et och net dreeme gelooss, dech hei ze gesinn, mee ech gesinn de Cours. Wéi ginn ech en nervende Kolleeg lass? Hues de geschwänzt? Allerdings, an sou engem Cours war ech ni. Dofir de Weekend am Workshop Maach de Konkurrent kal. Raus mat der Sprooch! Wat mëss du hei? Ech loossen net zou, dass du mär e Client ewechhëls! Wat heescht hei Client ewechhuelen? Du bass dach dat, wat mär den Optrag versaue wëll! Ech dir? Du, mir ass méi richteg. Awer meng net, ech géif dat Schlachtfeld iwwerloossen. Et ass meng Cliente eleng. Ma dat wäerte mer nach gesinn. Mat wéi hues du elo Cliente gesot? Ech hu mäin Optrag vun engem Mann. Äh, wéi ech d'Lag checken, hätte mer vläit besser, mer géife matenee schwätzen, ier mer mat Messeren openeen duerginn. Jo, hannenno ass nach ee blesséiert. Oh jee, nëmmen net, ech ka kee Blutt. Ech och net. Ech hat mech des Lescht enke mam Broutmesser an de Fanger geschnidden. Ech hunn 3 Seancen bei mengem Psycholog gebraucht, fir nees a mäi séilesch Gläichgewiicht ze fannen. Gutt, dass mer eis anscheinend op engem friddleche Wee verstoe kënnen. Trotzdem, et wier net vu Muttwëll, wa mer nach puer Informatioune giffen austauschen, Iert mer mat eisen Opträg weiderfueren. Du kéints Recht hunn, awer net hei. Ech kennen e klenge Bistro hei ëm den Eck, wou mer keng onbeléiften Nolauschterer hunn. Averstanen. Awer nëmmen, wa mer eis duerch de Keller erausschläichen, fir kengem méi an d'Gräpp ze lafen. A wann ech dech däerf invitéieren. Wéi schéin! E Killer an e Kavaléier dobäi! Ma wann ech et dir soen, ech erkennen däin alen Auto erëm, maachen ganze flotten, du kënne mir dat roueg gleewen. Du wäers dach net am Eescht mengen, datt ech dech un d'Bremse vu mengem Auto loossen? Firwat dann net? Luigi ass Komedinchen, Esperto fir alles. Wann een huet e gespillt un denge Bremsen, du kënn en nëmme fort vun hei. An ech sinn dee Richtegen, deen erëm kënnt, ganz séier kënn alles maachen. Quatsch, et huet dach keen dorunner gespillt. Iergend esou e Spaassvull huet mir eppes a meng Handbrems geklemmt fir mech rosen ze man. Et ass meng eege Schold. Hätt ech eng Alarmanlag, da wär et guer net geschitt. Oder war et d'Charlotte, wat mech vu mengem Date wollt ofhalen? Wat wär net passéiert, wann s de eng Alarmanlag häss? A wat soll ech gemaach hu fir dech ofzehalen? Et huet een u menge Bremse gefummelt. Mee maachen du der keng Suergen, Padrona, Luigi kënn der dat da ganze séier flécken. Anne, du hues erëm e Stroum an denger Kummer. Endlech! Gouf awer och héich Zäit. War erëm guer kee Problemo. Du muss e süsse oppassen, dass du net falen iwwert déi Koupe Sante virun dengem Bette. Ech gesinn eng kommen. Kanns du mer vläit erklären, firwat dass ech elo eng Sanddüne an der Kummer hunn? Ma ass e ganz logo. Mäi Kolleege Paolo huet de gesote, de Stroume musse geäerte ginn. An du hues se nëmmen déi Deckeg an de Kummer. Du hunn ech erageschotten, dee Buedem an déi Schalter vun de Kabel eragestach. Also, hei muss ganz séier eppes geschéien, ier ech de Verstand nach ganz verléieren. A wat ass mat denge Bremse vum Auto lass? Et huet een dru gekniwwelt. Hei leeft sou munches nieft der Spuer. Ech muss nach enker dringend mat där Damm schwätzen, ier nach Schlëmmeres passéiert. So, haalt Dir eng Betribsversammlung hei of? Dat wär keng schlecht Idee, da kéint mer dech als Chef de famille ofseeën. Geet dat erëm lass? Dat kéinte mär eis alles spueren, wann däi Brudder e bësse méi léif mat mir wier. E kéint sech mol e Beispill un aner Männer huelen. Wéi mengs de dat lo rëm? Haut de Moien am Salon huet e Mann esouguer Joffer zu mir gesot. Kee Wonner, wie kënnt schonn op d'Idee, datt een dech bestuet huet? Oh oh, ech spieren, hei ass erëm d'Loft décke gelueden. Ass et besser, Luigi geet erëm lavorare. A wat ewech vu mengem Auto! A bleif och aus menger Kummer! Ech hu keng Loscht vun engem Stroumschlag gegrillt ze ginn. Oh, déi Idee fannen ech awer guer net sou schlecht. Wonner du dech net, wann enges Daags e frieme Mann bei mär am Bett läit. Dat giff mech awer wonneren. Charel, stell der dat mol nëmme vir, e wëllfrieme Mann am Charlotte sengem Bett. Wat géifs du maachen, wann s du déi zwee an esou enger penibeler Situatioun géings erwëschen? Ma ech giff deen Här mat gréisster Virsiicht mat senge Kleeder a sengem wäisse Béngel aus dem Haus begleeden. Hä? A wéi mengs de dat dann? Boah, dat kann dach wuel nëmmen e Blanne sinn, deen an dengem Bett lant. A wat maacht dir, Jean? Méckebaatche, Joffer Caroline. Ëm dës Joreszäit zéien se sech gären an d'Haiser zeréck. An, hutt et der scho puer erwëscht? Jo, 3 männlecher an zwou weiblecher. Jean, wéi wëlls du da wëssen, datt dat eent eng weiblech an dat anert eng männlech ass? Déi männlech sutzen um Béierglas an déi weiblech um Spigel. Mäin Date mam Jean-Luc. Du wäers dann net schonn erëm en neie Knëff hunn? Oh, wat heescht hei nei? E bësse gebraucht war e schonn. Ech hu keng Loscht, all neien Amant frësch unzeléieren. Dat ass ganz typesch däin Afloss op deng Schwëster. All déi schlecht Ugewunnechten huet et vun där. Wann ech mer eng Bemierkung erlaben dierft, Ären zweete Kaffi ass am Salon ugeriicht. Voilà, dat éischt seriöt Wuert, dat ech héieren, dat ech hei an dee Raum erakomm sinn. Wat gëtt et da Gudds, Jeanne? Kaffi a Bréidecher. Do gehéiert awer nach eppes aneschters dobäi. Also déi nächste Kéier kucks de, datt och nach Gebeess, zwee Spigeleeër an eng Fläsch Béier dobäi sinn. Ech ka jo wuel dovunner ausgoen, datt e Butler matdenkt. Lauschtert net op hie, Jean, well hien ass souwisou vill ze fett. Ech wäert an Zukunft alles esou maachen, wéi Dir et verlaangt, Här Becker. Geet dach! Sou, a lo verloossen ech dee Raum hei och, fir méi e schéinen Ubléck ze genéissen. Du kanns engem an der Tëschenzäit sou vill Frechheeten an de Kapp geheien, dass et mech wonnert, dass de mech nach riit an d'Gesiit kucke kanns. Firwat net? Et winnt een sech schliisslech un alles. Drecksak do! Deet mer vun Dag zu Dag manner leed, dass ech e wëll ëm den Eck brénge loossen. Oh, gutt, dass de do bass, Charlotte. Ech hat iergendwéi am Gefill, ech kéint dech net mat dengem nidderträchtege Mann alleng loossen. Du brauchs onbedéngt moralesch a weiblech Ënnerstëtzung vun denger beschter Frëndin. Gleef mer, Louis, du hues mer am Ablack nach gefeelt. Gesäis de, dofir sinn ech bei dech komm. Soll de Jean der eppes ze drénke bréngen? Wéi ëmmer, du bass déi perfekten Damm. Mee e Cognac wär elo net schlecht. Geet an d'Rei. Jean, gitt der menger Frëndin soen, ech giff de Cognac bréngen. Kënnt direkt, Madame. A wat schleefs du mat där Tut do ronderëm? D'Rita huet mech gefrot, ob ech seng Box net kéint matbréngen aus der Boutique Chic Chic. A well ech souwisou an der Géigend war, hunn ech geduet, da komm ech huelen se mat. Fein vun dir! So, weis mär se mol. Gären. Ass déi net flott? Dee Modell ass ganz nei an en heescht Summer op Capri. Entschëllegt, Madame, wann ech mech do amëschen. Capri ass eng kleng Insel a kee Kontinent. Pardon, Louis, mee d'Manéiere vu mengem Mann schénge scho vum Personal iwwerholl ze ginn. Ech wëll awer esou e Butler hunn. Wann ech bedenken, wéi ech mech kéint verwinne loossen. A wéi hee mir all Wonsch vu mengen Aen ofliest. Et deet mer leed, Madame, awer wat munch vun Äre Wënsch betrëfft, wär ech garantéiert en Analphabet. Louis, ech hunn der schonn honnertmol gesot, du solls d'Fangere vun eisem Jean loossen. Géif ech jo och, wann dat doten net esou eng Luxus-Editioun vum Mann wär. Mee Madame, Der kënnt d'Bestietnis och mat enger Computeruschafung vergläichen. A wéi mengt Der dat? Ganz einfach, Hätt een e bësse méi laang gewaart, hätt ee bestëmmt e bessere kritt. Ob ech wëll oder net, do muss ech him leider Recht ginn. Mee denkt elo awer net, dass ech esou séier d'Bengele bei d'Tromm geheien an opginn. Fanger ewech vum Butler! Wat heescht hei d'Fangeren ewech? Wann ech misst, giff ech och d'Hänn um Réck halen an ee just mam Mond upaken. Wat sinn ech e gudde Fangeraarbechter! Signora, d'Spullmaschinn an de Keller geet erëm. Luigi huet erëm tippetoppe gefléckt an och ausprobéiert. Perfetto! Hunn e ale Geschir geholl an déi Schaf am Gank. Ech ka mech net erënneren, dass mir och eng Spullmaschinn am Keller hunn. An an deem Schaf am Gank ass och kee gewéinlecht Meng Geschir. deier Vasen aus chineseschem Porzeläin! Wat hutt Är Pech wuel mat mengen Antiquitéite gemaach? Oh mäi Gott, Här Jean, menger Frëndin geet et net gutt. Schëtt séier Cognac eraus, dee ka si elo gutt gebrauchen. Kënnen net verstoen, firwat Dir Iech esou opreegt. D'Macchina schnurrt ewéi un gatto. Opreege, Luigi! Dat Déngen am Keller ass eng. eng Wäschmaschinn a keng Spullmaschinn. Nandi Kasser, wéi eng Beruffsausbildung hutt där gemaach? Hunn e geléierte Schmadd. Bis, bis Padrone, dat huet e kënnen. A firwat der Däiwel hutt Dir déi Léier net fäerdeg gemaach? Well Padrone hat e gesot, ech soll hee schloen op déi Kap mat Hummer. Sou, mech géing interesséieren, firwat ee sech fräiwëlleg mat engem Hummer op de Kapp schloe léisst. Mech och. Padroni huet de gesot, ech huelen lo Eisen aus dem Feier, a wann ech wénke mat de Kapp, du schloen drop. Ech menge mir gëtt et schlecht. Schëtt, Jean, schëtt, wann ech giff nach 4. Komm da. Wann der erlaabt, Madame. Géing ech mer och gär e klengen zerwéieren, fir de Schuddere meeschter ze ginn, déi mer de Réck eralafen. Dir däerft jo. Wëssen net, wat dorunner esou schlëmm ass. D'Padrone sech ëmmer freeë wéi um Bambino, wann ech bei hee kommen. Ech ka mer net virstellen, dass ee sech freet, wann Dir kommt. Si, si, hee sech ëmmer freeën wéi e klenge Bambino. A gi grouss a frou wéi Teller vun Zopp, wann ech hee matbréngen, grousse Lutschen. Aha, dat erkläert villes. Sou, dat do mécht Courage. Looss eis elo an de Keller kucke komme goen, wat fir ee Misär dee Pseudo-Handwierksmann do ugeriicht huet. Jeff, lo hänkt en awer schéi fest! Dat kanns de haart soen. Wéi solle mer dann eis Sue kréien, wa mer allen zwee eisen Optrag erleedegen an eis Clienten gläichzäiteg ëmbréngen? Ech kéint der jo do eng Propos maachen. Looss du mech mäin Optrag als alleréischt erleedegen an da kënne Jo mer kloer, kucken, op fir wéi blöd häls de mech? Mengs du ech giff mer de Rescht vum Goss laanscht d'Nues goe loossen? Kéint si och waarde bis dass ech mat mengem Dat Optrag. kanns du genau sou gutt vergiessen. Esou e lukratiivt Geschäft loossen ech net luppen. Mee wat solle mer da maachen, fir dass mer allen zwee bezuelt ginn? Jo, wa mer bis elo eppes agefall wier, bréichte mer elo net ze streiden. Kanns mer da wéinstens verroden, firwat dass mer grad heihinner hu missen zréckkommen? Grad wou hei de Risiko am gréissten ass, fir mat deem Muerder ver. Chut! Schwätz dat net aus! So ni a wéi engem Business du schaffs, huet keen der dat bäibruecht? Nee, an esou enger Formatioun war ech ni. Typesch fir en Ufänger! An e weess net, dass Maueren Ouere kënnen hunn an een da spéider Stréck doraus dréine kann. Also éischtens gesinn ech hei un de Mauere keng Oueren. An zweetens hues grad du et néideg fir mech en Ufänger ze nennen. Wéi vill hues du der da schonn ëmbruecht? Wéi vill hunn der da schonn duerch dech hir wuelgefillte Rou fonnt? Dat geet dech guer näischt un. Op alle Fall méi wéi s du. A wouhier wëlls de dat da wëssen? Da verrot mer mol deng Erfollegsquot. Hoho, héich, ganz héich, onheemlech héich! Dee Leiten, deen huet nach net een Optrag an de Sand gesat. Ech och nach net. E schéine Bonjour. Woart Dir hei op een? Dat do hues de lo vun dengen Dommheeten, obwuel keen eppes dovunner wëssen dierf. Sief dach roueg, herno lackels d'eis Clienten nach un. Clienten? Dat kënnen nëmmen de Charel an d'Charlotte sinn. Wat wëllt Dir da vun hinnen? Jo, wësst Der, et ass esou, mir schaffen allen zwee an engem Beruff, iwwert deen ee lo net esou gäre schwätzt, virun all deene Leit, verstitt Der? Esou kann een och en onglécklecht Bestietnis nennen. Also ech weess zwar nach ëmmer net a wéi engem Beruff dass Dir sidd, mee dass dëst Bestietnis gewalteg d'Baach ageet, dat ass absolut net ze bezweifelen. Dat hu mir selbstverständlech och scho festgestallt an dofir si mir hei. An déi éischt Berodung ass bei mär ëmmer gratis. Bei mir selbstverständlech och, an et zielt nëmmen de Succès. Ah, ech verstinn. Lo weess ech firwat dass der hei sidd. Hatt huet et erauskritt a lo musse mer kucken, dass et kee Wuert méi seet. Wisou? Dat ass dach net néideg. Ech freeë mech dach, wann et an dësem Haus endlech emol erëm méi roueg an ziviliséiert gëtt. Gleeft mer, ech si bereet, iech an allem ze ënnerstëtzen, wat der maache wëllt, wann et iech nëmme geléngt, dësen éiwege Streidereien hei en Enn ze bereeden. Hoho, léif Kollegin, ech fäerte ganz. Eise Problem ass am Gaang sech vum selwen ze léisen. Ech kann et kaum faassen. An der bezuelt eis och wann alles klappt? Firwat soll ech iech da bezuelen? Dat maachen dach de Charel an d'Charlotte. Ech fäerte just, wa mir bis mat hinne fäerdeg sinn, da wäerten se wuel net méi am Stand sinn, eisen Honoraire ze bezuelen. Ah, ech verstinn. Där hutt Angscht, dass där hei no gemaachener Aarbecht kee Su gesitt. Mee do kann ech iech berouegen, Hei am Haus ass nach all mat Erfolleg geléisten Aarbecht bezuelt ginn. Ech sinn och gär bereet, u meng lescht Erspuernisser ze goen, fir Iech Äre verdingtenen Honoraire ze ginn. Tiptop, ech mengen, da kënne mer ufänken. Awer eent soen ech Iech, Kee Wuert zu iergendengem, dass Der eis jee gesinn hutt. Natierlech net! Ech wäert dach net esou domm sinn an den Erfolleg vun dëser Aktioun op d'Spill setzen. Da kommt, léif Kolleegin, fuere mer duer. Zesumme gëtt déi Aufgab bestëmmt vill méi einfach, wéi wa mer giffe géintenee schaffen. An denkt drun! Dat ass dach genial! De Charel an d'Charlotte ginn an eng Bestietnisberodung. Jean, wou bleifs du dann? Ech verbludden hei lieweg a keng Sau këmmert sech. Nondikass, firwat dauert dat sou laang bis du mat där Verbandskëscht hei bass? Well der mer eréischt viru kuerzem gesot hutt, ech misst matdenken, wann der mer en Optrag géift ginn. A wéini soll ech dat da gesot hunn? Während zweete Kaffi net esou komplett wor, wéi Dir Iech dat virgestallt hat. Wat huet da mäi Kaffi hei mat mengem Accident ze dinn? Ech hu mer dunn erlaabt, dat Néidegst z'arrangéieren, fir Iech zefriddenzestellen. Dann erklär mär mol, wat dat Néidegst ass. Ech sinn d'Verbandskëscht siche gaang, hunn d'Ambulanz geruff, derfir gesuergt, dass de Professer an der Klinik waakreg gemaach gëtt, den Operatiounssall prett maache gelooss, den Notaire ugeruff an all Är Frënn a Famill op d'Begriefnis invitéiert. Jo, ech mengen eng Plooschter geet duer. Däerf ech froen, wat iwwerhaapt passéiert ass? Jo, dat weess ech och net esou richteg, mee mäin aalt stompegt Messer, dat war op eemol esou schaarf wéi eng Séissel. Mat Verlab, hei geschéien an der Lescht iwwerhaapt esou ganz komesch Saachen. Jo, do hues de Recht. Ech geheien e mat mengen eegen Hänn eraus, wann s du net am Stand bass, et selwer ze maachen. Kanns de mol vläit e bësse méi präzis ginn? Wee soll ech virun d'Dier setzen? Dee Pseudo-Handwierksmann hei am Haus, dee wëll mech onbedingt ëmbréngen. Huh, wou kënns dann op esou eng blöd Idee? Esou blöd fannen ech déi Idee guer net, wann ee bedenkt, wat hien an deene leschte Wochen esou alles verbrach huet. Ech erdroe jo villes, Mee wat ze vill ass, ass ze vill! Ma dann erklär eis mol, wat ass da geschitt? Wéi ech an der Bidde souz, ass d'Halterung vum Föhn gebrach an de Föhn ass an d'Bidde gefall. Ee Gléck, dass de Stecker net agestach war. A firwat soll dann ausgerechent de Luigi dodrunner Schold sinn? Ech mengen, do kann ech iech weiderhëllefen. De Luigi soll d'Krinn am Buedzëmmer entkalleken an alles, wat net méi fest ugeschrauft ass, nees bäizéien. 't ass mär egal, wat hie sollt a wat hien net sollt maachen. Schliisslech war dat e Mordversuch an ech hätt gär, dass en entlooss gëtt. Nondidjö, beim Claude François hat dat dach geklappt. Also sou lues ginn ech wierklech rosen. Nee, sinn ech dann hei an engem Geckenhaus? Wat ass da lo schonn erëm lass? Wou ech vum zweete Stack wollt d'Trapen erofkommen, hunn ech mer bal d'Genéck gebrach, esou spigelglat war déi. Jean, Woar dir dat? Bei aller Respekt, Madame, mee wichse gehéiert net zu mengen Aufgaben, a scho guer net d'Frau. Ech dierft Iech ëm e bësse Contenance bieden. Mir si jo schliisslech net hei fir eis z'amuséieren. Gell Diert? Merci. Villäicht sinn ech och e bësse schëtzeg d'Trapen erofgelaf, fir nach mat Zäiten op mäin Date mam Jean-Philippe ze kommen. Ween der Däiwel ass da lo schonn erëm dee Jean-Philippe? Mengs de net, et giff endlech Zäit ginn, ee Richtegen ze fannen? Firwat? Ech hu mech bis elo nach ëmmer gutt mat deene Falschen amuséiert. Dat ass wierklech deng Schwëster? Wat kann ech dofir, wa meng Famill méi no bäi wunnt wéi deng? An ech wëll mol iwwerhaapt net wëssen, wat deng Sippschaft esou alles ustellt. Also esou tragesch war et net, well ënne bei der Trap, do lung e ganze Koup Këssen, déi mech opgefaangen hunn. Ah, déi Këssen hunn ech dohinner geluet, wéi ech d'Betten de Moien ofgezunn hunn. Wann der mech net méi braucht, da géing ech gär u meng dagdeeglech Aarbecht goen. Jo, natierlech, jo, 't ass an der Rei. Ech si frou, datt ech wéinstens hei am Haus nach eng Persoun hunn, déi allem Anschein no nach net verréckt ass. A wa mer schonn dobäi sinn, passt wannechglift op d'Annette op, datt dat net erëm eng stëbst. Wat d'Annette betrëfft, hatt ass a sengem Zëmmer a meet e Puzzle. Ech mengen, domadder dierft hatt net all ze vill Schued uriichten. Padrone, Kucken, wat ech hei hunn! Ass erageflunn duerch déi Fënster vun de Keller, wou Luigi geschafft huet. Oh Donnerwieder, hu mär dann och ewell Indianer hei an der Noperschaft wunnen? Mär kéinte scho laang an enger besserer Géigend wunnen, wann s du endlech deng schäiss Pabeiersfabrik verkaf häss. Dann awer léiwer Indianeren an der Noperschaft wéi där neier Regierungsmemberen. D'Indianer sollen sech a Saache Bimmelen ganz gutt auskennen. Caroline, hei am Haus verbidden ech mer sou Wierder. Oh, dat gleewen ech, dass du dat net verstees. Wou de Charel där fir d'lescht seng Friddenspäif gewisen huet, ass de Pierre Brice nach an d'Spillschoul gaangen. Nix gutt Winnetou a Gott vun Amore, kënne mer net déi Feiler riit ausschéissen? Esou eng wou de wéi de Winnetou sech giff wéi e ganz normale Mënsch giff behuelen, giff ech e jo och ganz gären als Schwoer akzeptéieren. Hal dach op esou Kabes ze schwätze Charel! Hei zu Bieles ginn et keng Indianer! Meng ënnerlech Stëmm seet mer, du häss schonn erëm e puer Pätt ze vill gedronk! Der Däiwel net nach! Eng ënnerlech Stëmm hues de och nach! Mio Padre seet ëmmer, wa Fraleit ze vill schwätzen, du muss se stellen Oueren op Duerchlokomotiv! Luigi, du mengs wuel Duerchzuch? Also fir mech sidd der scho vill ze vill an ärem alldeegleche Sträit hei gefaangen. Ech gi lo léiwer bei mäi Jean-Philippe, net dass deen nach üppeg gëtt. Also et wier schéin, wann s du endlech eng längerfristeg Bezéiung agoe géifs. An nach méi schéi wier et, wann s de endlech déi grouss Léift fanne géifs. Do hues de Recht, Charlotte. Du misst emol gesinn, wéi grouss dem Jean-Philippe seng Léift gëtt, wann ech bis putz. Caroline! Putzpuddelnakeg bei him um Bett leien. Wéi ech schonn ëmmer sot, all déi schlecht Gene sinn an denger Famill versammelt. Oh, wat e Kabes! Ech mengen, ech verloossen elo hei dee Raum, well déi Loft, déi schéngt hei zimlech schlecht ze ginn. Padrone, Luigi, nix es Schold un déi schlechte Loft. Luigi huet de déi Kabes giess. Si, awer net de Puppe, wa Leit an déi Kummer sinn. Wéinstens eppes Positives. Luigi, ech hat jo och net vu Blähunge geschwat. Mee du hues besser, du gees lo direkt mat mär eraus, well ech hunn nämlech nach e spezial Optrag fir dech. Speziell ass ëmmer gutt. Luigi ass Spezialista fir alles wat e geet. Besonnesch all Zort vu Katastrophen. Sou, ech maache mech dann och ewech, well wann dat mam Jean-Philippe net esou klappe sollt, wéi ech mer dat virstellen, da ginn ech nach bei de Jean-Claude. Obwuel, de Jean-Claude, deen huet bestëmmt am Moment net méi esou vill Zäit. Oh Mann, Andy, pass net nach! Ma mécht dach hei jidderee wat en denkt! Hallihallo! Wéi? Keen do? Ech hu gemengt, ech hätt hei Stëmmen héieren. Bonjour, kéint ech wann ech giff mam Här Becker schwätzen? Wow, wat fir ee Mann! Entschëllegt, pardon, wat wëllt Dir da mam Här Becker beschwätzen? Et deet mer leed, Madame, dat kann ech nëmme mam Här Becker perséinlech beschwätzen. Wier esou léif an Dir gifft mer e ruffen. Oh, a Manéieren huet en och nach! Sidd Dir bestuet? Wat mëss du hei? Dat selwecht kéint ech dech och froen. Dir zwee kennt iech? Gehéiert dir zesummen? Ëm Gottes Wëllen, ech loosse mech dach net mat der Konkurrenz an! Ah, elo verstinn ech, Dir sidd Infirmier! Infirmier? Wéi kommt der dann drop? Ma well Är Kolleegin an deem Metier dran ass. Si hëlleft gebrache Leit erëm op d'Been ze kommen. Wat sees de elo? Esou eng raffinéiert Cliente hat ech nach ni! Dat do. Do kann net deng Cliente sinn, soss hätt ech se scho längst kannt. Kal ofgeduscht, wëll der wuel soen. Dir sidd also den Expert fir d'Kneipkueren. Gell? Déi do ass kal a waarm gewinnt. Ech fannen dat schéin, zwee Spezialisten hei bei hirer Aarbecht nozelauschteren. An esouguer iwwer Wiesselwierder schwätze se mat mär. Ech versti grad grad a guer näischt méi. Bonjour alleguer. Ass mäi Stuppi, ech mengen Här Becker, net do? Iech kennen ech dach. Ech hat iech gesinn. Dir sidd déi Damm, déi de Charel Becker ronderëm de Stau matgeschleeft huet. Ech war mat mengem neie Vëlo op der Vëlospist ënnerwee, do hat ech iech zwee gesinn. Net ze vill verroden, soss kann een Äech spéider e Motiv noweisen. Hallo, mol ee mech opklären. Ma wat ass dann dobäi, wann den Här Becker mat der Madame Becker ronderëm de Stau spadséiere geet? Madame Becker? Déi Persoun do ass net d'Madame Becker. Nach net, meng Léif, nach net. Awer wat net ass, kann ech nëmmer null Komma nix änneren. Beim Donner vum Wieder hunn e vergiess den Zement do ze kafen fir maachen déi glatte Schichten. Tjëff, dee Kärel lieft jo nach, da muss ech wuel der Also, Lescht. wann s du mer elo sees, dass däin Optrag och nach erweidert ginn ass, da flippen ech aus! Ech däerf ëmmer nëmmen een ëmbéien. Ah, ëmmer béien. Du schaffen och mat Geschier. Du bass der och e Wierker vun déi Mamer. Mir maachen do dir keng Hoffnung. Hei an deem Haus ass just de Luigi, dee kënn ëmgoe mat Hummer an Neelen. Wéi, sidd der net den Här Becker? Ech verstinn zwar guer net ëm wat et hei geet, awer trotzdem hätt ech näischt dergéint, wann een esou léif war mer de Charel, ech mengen Här Becker, ging ruffen. Giff mech nawell interesséieren ob d'Damm vum Haus meng Aktioun mam Föhn iwwerlieft huet. Ech hat d'Halterung e wéineg lass geschrauft. Föhn? Also wann d'Bäckesch sech och elo nach kann e private Coiffer leeschte kann, da kréien ech op der Plaz eng Kris! Heescht dat, dass der guer net Madame Becker sidd? No, no, d'Schnabbelfra ass se net, déi Madame Becker. Si ass Amiga vun der Padrona. Si nëmme kommen, wa si wëll drénken, Café col latte. Mär ass et an der Tëschenzäit zimlech egal wien hei wien ass. Haaptsaach dee kënne mer esou séier wéi méiglech de Charel ruffen. Ech muss him eppes ganz Wichteges soen. Mee si huet dach awer eng rout Klonteposch! A mäi Patron huet mech extra op esou eng Posch higewisen. A mäin Zilobjekt hat och eng Geschierkëscht am Grapp, op déi mech meng Cliente opmierksam gemaach huet. Ech mengen, hei stëmmt sou munches net. Ech géif virschloen, dass mer elo lues a lues Äddi soen, ier mer nach Erklärunge musse gi wou mer net erkläre kënnen. Ausnahmsweis ginn ech der Recht. Awer meng net, dass ech mäin Optrag sause loossen. Kontrakt ass Kontrakt. An ech wëll meng Suen. Ech dach och! Also elo besser där Ditte, soss muss de Luigi eis eraus geheien. Ech fannen, hei ginn zimlech komesch Kreaturen an an aus. Dat kann ee wuel soen. Kann ee mer soen, kann ee mer wann ech glift soen, wou de Jean stécht? Ech sollt e ruffen, wann ech heimadder Schwieregkeeten hätt. Meng Nerven, Annette, kënnt Dir net eng Plack lauschteren? Dat spuert vill Loft. Wann du wëllen ech install. Ech, ech, ech stall, ech dir opbauen e Plackespiller. Luigi ass Spezialista fir Elettriche a macchine complicate. Ech brauch kee Plackespiller, ech hu Problemer mat deem Puzzle hei. Oh mei, d'Haus ass voller Leit an ech ka mech net erënneren d'Schell héieren ze hunn. Ass déi Hausdier nach ëmmer net gefléckt? Ech komme mir hei vir wéi um Mercato an Italien. Leite kommen, Leite ginn a Leite net wësse wat se wëllen. Ech mengen, ech muss mir e Plang iwwerleeën, wéi ech deen Afflux vu Visiteuren hei andämmen a kanaliséiere kann. Ech kann der Botzfra et absolut net zoumudden, zweemol am Dag de Buedem opzewëschen, well soss brauche mir nach eng zweet Botzfra. Eng zweet Botz, eng Botzra wollt ech och schon ëmmer hunn. Jean, Mat deem Puzzle deen ech aus der Kiche matgeholl hu stëmmt eppes net. D'Stécker passen net zesummen an d'Muster kréien ech och net eraus. An deen Hunn hei kréien ech iwwerhaapt net zesummen. Mee Annette, an der Kiche läit dach kee Puzzle. Ach net? Neen, Annette. A wat hunn ech dann hei am Grapp? Annette, am beschten ass et, wann s du erop an deng Kummer gees an d'Cornflakes erëm all an d'Këscht ramms, déi s du am Grapp hues. Oh neen! Esou lues koum ech mer vir wéi an engem Geckenhaus. Wäert Dir wann-ech-gelift sou frëndlech a géift den Här vum Haus drop opmierksam man, dass hei am Salon een op hie woart? Eent muss ech leider zouginn, dat doten ass déi Sprooch, déi ech verstinn an och appreciéieren. Soll dat domadder heeschen, dass ech mech net esou distinguéiert ausdrécke kann, Señore Jean, Dir Aasche vun die Lach? Ech hunn net gewosst, datt Dir och Ausländer sidd. Wann Dir gesot hätt, Dir net ze verstoen, wat déi Leite wëllen. Luigi, gäre ginn d'Traditione vun dat, wat si wëllen. Ech mengen, ech ruffen Iech den Här vum Haus, éier ech mer hei nach weider esou intelligent Spréch muss mat unhéieren. Den Här vum Haus? Ech hu geduecht, déi Damm wéilt mam Här Becker schwätzen an net mat senger Fra. Ech musse och elo goen. Ech musse nach flécken déi Frigo. Ech hunn ausgeholl aus déi Frigo déi Eise mat Hummer a Tournevisse. A lo mécht de de Frigo nëmmen nach e ganze waarme an net méi kale. Der Däiwel net, wat méchs du hei? Do bass de jo endlech! Lo waarden ech hei scho mindestens eng Éiwegkeet. Oh mäi Gott, déi Damm ka jo nach méi iwwerdreiwen ewéi ech. D'Madame Kappes muss mär bestëmmt eng wichteg Noriicht aus dem Büro iwwerbréngen. Du muss nämlech wëssen, Louise, si ass meng Sekretärin. Majo sécher! An des Lescht wéi ech iech gesinn hunn, ass et dir schlecht ginn an du hues onbedéngt misse Mund-zu-Mund-Beatmung maachen. Ma Charel, da so hir dach einfach d'Wourecht. Mär zwee ginn nämlech matenee bestuet, soubal de Charel sech vu senger Fra scheede gelooss huet. Ohei, dat ass jo interessant! Weess d'Charlotte schonn eppes dervun, datt der si an Zukunft getrennte Weeër gitt? Wat soll ech wëssen? Dat ass alles e grousse Cauchemar! Cauchemar? Ma Charel, da so hir, datt mär eis bestueden! Dat doten ass déi Damm, mat där ech däi Charel gesinn hunn! Ech mengen, elo fält mär den Himmel op de Kapp! Gëtt et vläit eppes, iwwer dat s du mat mär schwätze wëlls, Charel? Däerf ech den Herrschaften eppes ze drénken offréieren, oder soll ech direkt d'Pistoule fir den Duell siche goen? En dräistäckege Cognac wier elo net schlecht, Jean, dee kéint ech elo ganz gutt gebrauchen. Hei, eng ganz gutt Idee, Jean. Fir mech fannt gift och een. Awer ee vun deem gudden alen, dee wou ee soss ëmmer verstoppt, wann ech kommen. Charel, géifs de denger Fra lo endlech erklären, dass de dech vun hir wëlls scheede loossen? Tommel dech e bëssen, de Bijoutier wëll dee schéine Rank engem anere verkafen. Vergiesst meng Offer vun de Pistoulen. Ech mengen, ech froen am Klabessebuttek direkt no engem Revolver fir 3 Persounen un. Wat ass? Keng Pistoulen? Ech wëll hir leide gesinn. Et ass alles aneschters, wéi s du denks. Feigling! Charlotte, soll ech der hëllefen? Ech halen der en un an du kanns se quälen. Nix da, dee Spaass, dee wëll ech ganz eleng hunn. Mierkt der dann net, wéi duercherneen déi aarme Louder ass? Hei säin Dokter huet mer gesot, wann hatt seng Wahnvirstellunge kritt, da soll ech sou laang drop agoen, bis dat d'Kris eriwwer ass. Sag geet et mat dir, Charel? Wat fält dir an, mech hei als Verréckten duerzestellen? Du wollts dach souguer wéinst mir däi Fussball opginn. Hei gesitt der schon, wéi duercherneen dat et ass. Gleeft deem do kee Wuert. Soll ech der Pan a Messer an d'Kiche siche goen? Net dass du dir nach wéi dees, wann s de mat der blousser Hand d'Zänn erschléiss. Et ass erstaunlech, wéi roueg en Dag an e komplette Chaos verfale kann. Charel, du bleifs hei! Oh, tschüss! Ech wënsch mech am Abléck awer do ze sinn, wou de Peffer wiisst. Wann ech Iech e wichtege Rot däerf ginn, Här Becker. Eraus domat, Jean! Ech huelen alles, wat mir hëlleft, fir aus deem Schlamassel hei erauszekommen. Ech géif mech tommelen, déi kleng Differenzen hei ze reegelen, well an deenen nächste 5 Minutten de Lännermatch op der Tëlee iwwerdroe gëtt. Charel, géifs du hinnen elo endlech kloer maachen, dass de bei mech gehéiers, da mer dee Rank kënne kafe goen? Dat giff dir sou gefalen, meng ganz Ierfschaft, ech mengen eist ganz Verméigen, einfach esou zur Fenster erauszegeheien! An deene leschte Joren hunn ech op jidde Fall geléiert, wéi een aus engem Hues en Draach mécht. Oh, wéi dann? Du brauchs se just ze bestueden. Charlotte, du hues der effektiv e richtegen Drecksak do gezillt. Mär geet et duer. Komm lo mat, soss ass de Rank fort. Ah nee, ah nee, hee bleift hei. Dat eenzegt wat heen net kafe kann, ass eng. ausgesäit, gëtt et zimlech bluddeg hei. An ech wéilt, wann Der mer et erlaabt, deen deiere Parquet protegéieren. Hal op mat deem Quatscher an hëllef mer vun den zwee hei lass ze kommen! Ennerstellt Iech, hie gehéiert mär! Nee, mär! Wat ass dann hei? Leit, sidd der elo komplett geckeg ginn? Looss mäi Brudder lass! Uff, endlech eng Persoun hei am Haus, déi sech ëm mech suergt! Stëmmt! Mee Caroline, gesäis du net an, wat fir ee schlechte Mann däi Brudder ass? Ouni Schimmt bestellt dee seng Houer souguer heem! Ech sinn net seng Houer, ech hunn nach ni e Su dofir kritt! Nach méi schlëmm, och nach eng domm Houer! Loosst mech dach endlech lass, Donnerwieder, net nach! Ech sinn dach kee Lastik, deen ee kann zéie wéi ee wëll! Dann erklär mer elo direkt, wat hei lass ass! Tja, dat ass net esou einfach. Ären Här Brudder ass, wann ech mer déi Bemierkung erlaben dierft, am Moment eng ganz ëmstridde Persoun. Hoppalapapp, déi wëlle just alleguer säi Fric. Louis, ech bieden dech, och wann s de Recht häss, sou eppes seet een net. Ech hunn awer hie gär an net seng Suen. Wann der mech net méi braucht, da ginn ech zeréck an d'Kichen a kucke wéi et Spidol Déngscht huet. Dat ass ongerecht! Heen däerf goen an ech net! An nach méi gär hunn ech en, nodeems mer dee wonnerschéine Rank kaf huet. Gëtt et da keen, deen dem Theater hei en Enn setze kann? A wou kommen dann elo all déi Leit hier? Ech sot der dach, mär sollen duerch d'Fënster kucken, ob déi zwee och wierklech eleng sinn. Geet dann haut alles schif? Hat ech net gesot, där sollt net heihinner kommen, wann ech net eleng sinn? Dat ass jo schéin, da sinn déi zwee vun der Santé. Ech ka mer schonn denken, ween déi Damm do ass. Genee déi richteg Leit am richtege Moment. Wann däi net geschwënn eppes ënnerhuelt, dann hunn déi zwee do sech géigesäiteg ëmbruet. Ka mer mol een erklären, ween déi zwee do sinn? Kanns du mol fir eng Kéier an dengem Liewen am richtegen Ablack de Bak halen? Mir sinn am. Du häls och elo de Mond. Dir braucht iech net ze verstoppen, ech weess genee, ween dir sidd. An et wär mer e Pleséier, wann der endlech mat ärer Aarbecht gift ufänken. An net och nach du, Schwësterchen! Wann ech gewosst hätt, dass du et alles esou zu Häerz giffs huelen, hätt ech der net zu sou brutale Methode gegraff, fir däi Brudder lass ze ginn. Ah nee, hei lo kuck do! Du wollts mech also lass ginn? Däerfe mär och mol eppes soen? Ma gären, ech lauschteren. Wier et net besser, wa mir eis alleguerte giffen Äddi soen a jiddweree säin eegene Wee geet? Ma dat kéint där sou passen. Du Roueg! Sidd dach all mol roueg! Mir hunn iech eppes ze soen. Also, mir wollten Iech soen, Alles dass. kucken! Alles kucken! Luigi huet de Button de Feeler vun déi Leitung. D'Strëmme kënnen net goen, wann net de geséchert d'Sicherung geséchert ass. Net och nach deen! Luigi, där Katastroph bleift mer mat deene blanken Dréit vum Hals! Dir braucht net ze fäerten, Padrona, hunn extra ausgeschalt déi Schalter an déi Këschten. Et ass och besser, du kënns mär net ze no domat. Mär och net, ech si genuch ënner Spannung. Kéinte mär elo vläicht Dir kannt éinescht dass der Féiss dee sidd der Lucky. Ganz harmlos. Wat kucks du? An dir zwee, dir haalt elo déi Kabel un. Dat Luigi kënne huelen déi Zell aus déi Ech Täschen. kann hëllefen. Ech hunn awer net vill Zäit, well mäi Fahrlehrer kënnt mech geschwë sichen. Gesitt der? Annette vertraut de Luigi, kënne näischte passéieren. Kee Problem, guer näischt. Fir eng Kéier, wou eist Dingschtmeedchen an eisen Handwierker keng Katastrophe provozéieren. Oh, kënne mer emol ee Moment unhalen? Dat ass bestëmmt mäi Fahrlehrer. Ech si geschwënn erëm do. Komesch, a wien huet hei déi Sécherung ausgedréint?